Oko mam rozmazane. Weź ten koc, co? Gorąco. Zobacz te psy, co? Może ich nie ma, nie? Ty, chodź no. Po co obejrzeć, co te psy narobiły, ty? Patrz ten bajzer. Ale bajzer. Kto to posprząta? Ale będzie sprzątaniu? No, ale kiedy my to zrobimy? I jak? O, zobacz, już po kocu. No, ale poleciały. Idziemy, nie ma czasu. Nie chcę na to patrzeć. Mamo! Mamo! Wyłaź! Wiem, żeś tam jest! To twoje dmucha? No. No zobacz. Ty się nie pokazuj, ty. Tu, dobra. Mamo! No mamo, wyłaź! Przecież widzę, że się gardina ruszą! Mamo! Co ty sobie wyobrażasz? Całą noc cię nie było. Czyś to oszalała? Ja nie umiała wyleźć, ja nie umiała stąd wyleźć, nos psy nie wypuściły, rozumiesz Ale to? czekaj, no jakich nos? O czym ty opowiadasz? Nie, No kogo? Jakiego? No nos nie wypuściły psy, rozumiesz? No pokaż, bo widzę, że się... Schowaj te psy, to wyjdziemy, no. No, wie pan, jego, co wy się w ogóle wyobrażacie? Z moją mamą? Co? Przecież widzieć, wszystko ojcowi powiem! Psy, te łagodne baranki! Co wy mi tu bzdury wciskocie? Bzdury! A co ty sobie myślisz, że my co? Co my to... No chodź. My całą noc pilnowali. No właśnie. Kogo? Psy. Kto tu taki bałagan zrobił? No chodź. Dorośli się pewnie bawią. No i co? Matka, nie wykupie się. Za 5 minut przejdziesz cicho. bo naprawdę ojcowi powiem. Idź, Sprzątaj ten bajs. idź już, idź do domu, idź. Bereźniki. No.